Tam sim no lawv noj tshav ces lawv yuav mus kwv mus tso tseg na, ces yuav mus ua kev cai tim tsev thiab. Ib pliag no muaj tias lawv mus na. Ib pliag Kuv tsis khoom. Ib me ntsis xwb, ib ntsis xwb. Tab sis nws lawv mus de kas fes thiab ces neeg muaj ntsis tsawg thiab. Noj mov tes hais koj mus, koj mus ces tseem mus ua kev cai tim tsev thiab. Thaij tsis tshua zoo, mus nyob tom no. Tus poj niam no tseem txoj niag tus nyob tsev. Hu lawv cov no. Cov tij cawv thiab ces tsis tshua txaus chaw tso tsheb, lawv tso puag tom kev tom no. Thaij ib ntsis hauv tsev rau peb saib na. Hu lawv cov nyob tus tsaug zog na. Hu li tsaug zog dhau ces pw na. Tus hais tus ni, ob tug ni, xyov yog li cas thiab na. Lub neej lawv ua xwb na tsis yog yuav na. Lawv cov laus nws tsis nyiam cov kws yuav no ces lawv ua. Nws yog ob tug tub kws nws yog na, lawv muaj xws li plaub tug kwv tij, ob tug neeg ces ob tug hlub ntiab thiab, tus hlob no ces paub mus twg lawm. Tus nyob tus no na, tus nyob no tus nyob Koj tseem tuaj ntxias, muaj ib tug tuaj ntxias koj, koj vaj tsev tej ploj tas rau koj paub. Cov neeg uas mus ntsia las tsis paub ntsia mas tus tub muaj ib tug me nyuam. Koj ua los tsev vaj tsev hais los poj niam los muaj tswv yim. No ces nyob ib hmo pom kev ces tsaug zog lawm na. Ces nws yog me dhau thiab yog tsis tshua nco xwb lawm. Ib yog tsis tshua kiam, tiam sis ib yog kiam. Koj hauj lwm yog, nws yog tus ua hauj lwm hauv ni na. Tus ni nws ib txwm zij zij ncauj na. Tus ni thiab na. Ob tug ua hauj lwm ni puas siab thiab? Ua hauj lwm puas siab thiab? Ua nyob ib hmos ni na. Yog koj. Yus nrog nws thiab nws tseem yuav tub yuav tes thiab, nyob ib hmos tsis nco xwb lawm los ua cas thiab. Ua ib yam khiav puas tim ni. Tas mus dawm mus lawm. Lawv no mas coob kawg na. Coob dhau. Nws qhov no thawj too xwb coob li no ces tej zaum ntshe neeg tsawg tsawg thiab, ib lwm tej thiab twb tias lawm. Niam, ua rau tseg na. Yog tom no tab tom yog txhiab nqaij. Tej yog tsis kiab lawm. Ib me xwb. Tus tub hlob yog tus ni na. Yog tab tom los nrhiav nqaij lauj. Tsheb coob kawg no. Cov tsheb. Lawv cov nyob puag tim no tim tshev xwb. Zaum tim tshev. Ces ntshe cov zaum ua nws tej thiab. No mas ces ib pliag ces yuav mus ua kev cai na. Peb tus pem no nws muaj xws li 70 mas xyoo lawm. Nws lub neej nws txom nyem kawg nkaus, nws thaum kws tej zaum ntshe nws kuj dig muag tau 20 los sis 20 xeem sis 30 no lub xyoo lawm na. Nrog cov tub nyob tau ntev los yeej Deb dhau nws tsis tau pom. Tig muag ntawd thiab ces nws ua neej tsaus ntuj nti xwb, nws yeej tau niam kawg thiab. Tab sis mas yog hais peb los neej nyab ntiaj teb ces yeej txom nyem tab sis mas ua tiag tiv xwb na. Tiv dhau, ua tiag tiv dhau xwb. Xav kom leej twg txom nyem los ho sib ntes tiv li tus peb tus pem no na, lub neej hais los txom nyem kawg. Cia li tshaib kais tuaj na, kuv yuav mus tsom thaij ib teg tshaib kais rau peb saib xwb. Tshaib kais tuaj, puas txom tuaj? Tus ceb tsheb kev ntawm lawm. Tus no nws mus ciab cov tsheb no zam kev no. Yog thaub nis tuaj tsis ces tso tom kev nis xwb os. Thaub tsis tau mus tod ces tso nis xwb tiag. Tsheb ntau dhau ces tso nis xwb. Tsheb ntau dhau lawm. Tus tub hlob yog tus nis na. Tub hlob twb laus li no thiab nws thiaj li ncaim peb mus na. Nws tus tub, tus tub ob, tus tub thiab las tsheb tuaj na. Las tsheb tuaj ib ntsis thauj lub qauv mus tim txawm tsev ua. Kuv thaij li no rau peb saib xwb na.